Nyob zoo na yog, hnub no hlob wb mus ua teb tav su ces tsis muaj neeg yug nyuj. Hlob wb mus lawv nyuj coj los ua teb na, ces kho kho siab heev. Pom tej me toj roob hauv pes no kaj lwj lug, neeg ua teb liab vog li no xwb ces kho kho siab heev ces kuv kom hlob los hu ib zaj nkauj rau ib noog yom, ib tug hu ib zaj lawm, nws yog zaj ib, zaj no ib yuav npaj hu rau zaj ob txuas ntxiv mus na. Es hlob, thov caw koj los hu zaj nkauj peb tso peb cov phooj ywg peb tau mloog ua ke hlob.